Halo guys, ketemu lagi sama saya tentunya di channel Marwan Project. Nah, kali ini kita akan membahas gimana sih caranya menangani burung yang takut bunyi kalau ada orang atau di dekat orang. Nah, ini termasuk kategori penjinakan juga ya guys. Jadi teman-teman yang belum nonton video-video saya yang kemarin silahkan ditonton dulu. Karena disitu alhamdulillah banyak membantu orang, banyak orang yang berhasil memakai cara itu untuk menjinakkan burung yang dipeliharanya. Nah, kali ini kita akan membahas gimana sih caranya menangani burung yang takut bunyi kalau dekat orang. Nah, sebenarnya di sini ada tiga hal atau tiga poin penting yang memang teman-teman harus lakukan, yaitu yang pertama adalah pengkerodongan, yang kedua tempat menggantung, dan yang ketiga yang paling penting adalah cara memandikannya guys. Jadi banyak orang yang salah cara memandikannya sehingga burung susah jinaknya. Nanti kita akan bahas di belakang. Nah, kita akan membahas pengkerodongan dulu. Jadi kita akan full kerodong setiap harinya, dan kita buka. Sebelum kita membuka, kita harus menyiapkan jangkrik dulu ya guys. Jadi kita harus menyiapkan. Jadi kita membukanya langsung kita kasih jangkrik. Setiap kita membuka kerodong, kita harus langsung mengasih jangkrik. Kenapa? Karena itu termasuk cara yang paling efektif membuat burung tidak takut lagi kepada kita. Nah, langsung saja kita turunin dulu. Sebentar. Banyak kucing guys. Nah, yang kita gantung di sini, gantungnya agak ke bawah, jadi banyak orang lewat, banyak orang sibuk, jadi dia udah terbiasa ya guys. Nah, setelah dia dibuka, kita harus langsung ngeliatin dia kepada jangkriknya nih. Kita gini-giniin biar dia tahu. Nah, setelah itu kita langsung kasih, biar dianya nggak terlalu takut sama kita. Dia selalu mengingat kalau dibuka kerodong pasti langsung dikasih jangkrik, karena nggak ada yang nyotingin, jadi ini ribet banget. Nah, kita ambil jangkriknya. Langsung kita kasih pakai tangan guys. Kalau belum mau pakai tangan ya silahkan dikasih kecepuk aja di sini. Satu, kita kasih lagi. Mana coba? Dua. Kasih lagi. Saya biasa ngasih jangkrik kalau cuman pagi guys. Jadi selama antar siang sampai pagi lagi full kerodong untuk terapi ini ya guys. Jadi teman-teman yang belum berhasil melakukan terapi yang video yang kemarin, yang burungnya belum jinak, teman-teman jangan khawatir karena bisa melakukan terapi ini. Jika teman-teman konsisten, pasti burungnya bisa jinak, minimal jinak lalat lah. Kita kasih lagi 3. Nah, saya biasa ngasih 5 biji guys. Itu cuma kalau pagi, kalau malam nggak saya kasih, atau sore nggak saya kasih, cuma pagi aja. Kenapa saya buat video kali ini? Karena banyak banget teman-teman yang request gimana sih caranya biar burung nggak takut sama orang, atau pas lagi bunyi kalau ada orang pasti diem. Nah, kali ini saya akan bikin gimana caranya. Ini cara saya, barangkali juga bisa diterapkan di burung teman-teman. Tadi udah berapa ya? 3 biji kali ya? 4. Nah, ini 4. Saya biasa ngasih 5. Ya, susah banget. Oh, belum dihabisin guys. Jadi intinya kalau dibuka kerodong langsung harus dikasih makan.
Jadi dia akan terbiasa dengan kita guys. Jangan tunggu beberapa menit, jangan tunggu beberapa jam. Jadi dibuka kerodong langsung dikasih makan. Itu salah satu trik yang paling efektif. Mungkin banyak teman-teman yang sudah melakukan cara ini tapi kurang berhasil karena mungkin dari tambahan seperti mandi mungkin kurang ini kali ya. Nanti kita bahas soal mandinya. Nah, kita kasih yang terakhir. Nah, dia masih makan guys. Nah, kalau teman-teman masih bingung atau pokoknya tonton dulu deh video yang kemarin yang saya bikin gimana cara menjinakin burungnya. Di situ ada cara lain. Nah, ini cuma tambahan aja buat teman-teman yang masih belum bisa melakukan terapi yang kemarin, karena ini teknik yang lain, maksudnya teknik yang saya punya lagi. Nah, kalau sudah selesai kita tunggu beberapa saat, ya mungkin 15 menit atau setengah jam. Sambil kita tunggu kita harus tetap di dekatnya biar dia terbiasa. Kita tunggu 15 atau 20 atau 30 menit lah baru kita mandiin. Sambil kita tunggu. Nah, dia udah mulai ngeriwik guys. Jadi kita harus terbiasa kalau nunggu, kita harus tetap di dekatnya. Nah, ini salah satu cara yang paling efektif guys. Jadi teman-teman, intinya harus dikerodong full seharian. Nah, pas dibuka pertama harus langsung dikasih jangkrik kayak tadi, dan kita harus nunggu di dekatnya. Nah, itu kita lakukan setiap hari, maka burungnya akan nggak takut lagi kalau bunyi dekat kita. Nah, biasanya sambil saya setelin musik yang agak kenceng biar suasananya biar kelihatan rame ya. Bentar.